Kak, aku suka batuk berlendir, dah mau 3 bulan gatel banget, apa itu betul? Ketika kamu batuk-batuk terus, apalagi di malam hari ketika kamu tidur berbaring, itu karena asam lambungmu sudah sampai ke laring. Terjadilah fenomena LPR, laring-pharyngeal reflux. Refluksmu sudah naik lagi ke atas, tidak hanya sampai ke asam lambung, tapi naik lagi sampai ke laring. Dan ketika sampai ke laring, maka akan mudah masuk terhisap oleh paru-parumu, menyebabkan refleks batuk, menyebabkan refleks sesak nafas, dan kalau terhisap oleh hidungmu akan menyebabkan refleks untuk sinusitis. Oleh karena itu Askia, yang harus dibereskan adalah GERD-nya. Maka tuntaskan GERD-nya, segera tuntaskan GERD-nya. Silahkan tuntaskan GERD-nya dan silahkan gunakan 6 sekawan untuk membangun sel-sel sakit menjadi sehat kembali.